bo tabok bijap banik go thangna bagui scooty hubui tongo saltong sani no thanglai sinai jate nangkuk mani boy rok pai manai jatchini very chalak bro sia gahai ke bono thangprang ang dogar khlok marogu nambo ke hai ke thangnai ta tabo yang chi thasti janta rok ready nung thangmani naigani bangai sakta jodi bole wah ready jak bo ekdom nadi bo hai ke scooty na su baka pai ma ge as kora oh my god oprobu yoi hai ke baka phungu bo ana tini yang ge ching thang ya jeng buskang se thangnai jama male rang ki sakare ge atm o lang lai nai haine bangai flyover go sok failai la ha mokhe belai na nai thogong tong sini agor tola bo hai sal thang maro al thang tiro hote nai thobta borok bu him sai ke hate te ke thanglai tong sini buskang rong ni hai sak stipu moni Aryan no Kartik no just masak believe hai check pa sak stipu sok failai la ha 41 omo current affairs rogo phaima ga ka ke nai pai de koto tomo hi phainai G20 lengka ke promote khailai to tab sakanga de pai gi nyai wo de nunggu nya ha hai hindi ro bora wa tui phai tong ha dai chi pai phut thang mani sag je taklai boy mela nai be rong nai be ade nai thok sa rong nai be gra wa tui phai tong ha phata ro hain bangai nokoma thang lia ro sok lai ma tong la bui dukan no sung tabok malik tong pai se customer pai ke sung sima phal nai tabok tomano pore tong masa suksani kok borok ni lekhamo wang mana ketal boy rok nai na wang ma bang sogo sok phai kha tabak ke chalai nung lai tong go tomaro toma be mo to ko phunuk lai tiga de tamang lah ang saya siapa nama I hate jodoh kan so thok saya iko nahardi misti jauh nai kobla kes bo tabak narok ni beskango cawi phunuk nai kisah kecatela harok te si bokhe tomaro bunung tonggo kuko tomaro burogoi hai ke bo slim ke bipasha kono kosol ke tonggo amono nungoi tama bufang bulai rogoi bokhe misti chagoi no tori tonggo tabokhe ang rok no ang boy mela go thangai tama boy pai kha taklai omo only taklai pai mani ang tama boy pai kha phunuk nai kok borok boy mang na pai mani shimalong sakao holong ni khom omo ke nanda kumar devarmani ro boni kok lob rok tong bai ge boni pare ke omo ke bial snehamoy rai chaudhary ni ke adong bo ke kom thing nai ke samlal de burma
Manipure same color ambai amo tongthai nai tugui ama kebo buse samlal debar mani na kothamayong boita amo ha ATM rok se daja harbishi gete kaisa ke kok borma amo ke kok borok ni first kok ma bijap amo ne boy tolota homet ni manipure ke thong amo no ke ang ositsar bo boy tiklai mani ba bo kom thingnai bo ba ositsar ni bomong nugui ni pai mani mane oro bising toma tong ang siapano sar published kaima ba mane bo kom thingnai ba ang bon no pai hata ositsar ni bangai ni boni tekaisa butongo thong one butongo bono ke ang pailia ama ke taklai bo tekaisa kare phimani thong no kok bai blai bono ke pai to bala ha manipure ke room nonda kumar debar mani amo kothamayong tekaisa ke amo ke kok borok grammar boy kok borok kok mabu bag jarak kok borok grammar buchia rok norok pai bedi oro kabang mano tongo oro sirok tongo tege je grammar ko nang mani tongbai gata kabang mana wasa waklai rok tongo le nai bedi tongo rok manipure ke laibu mani ariwo tripura hani athukiri rok oro kabangma writers rok ni bahai ke sok pai ka jemon sadhu khushi krishna song ni rok oro suijak kabangma tongo oro amo ke raima 5 taka semo amo boy ni dam only 5 rupees manipure ke tongo langmano Syukurugui nonton kumar debar mani amo bo ke tripura hoda hukumu Rabindra Kishore thungluk kok lang amna ang belai ke sajak la ha amna ang pu pore la ha koyek din ke belai ke na mane pore nei ben din rok jara je borong ni go boy tongo he ke ba gere hin ke rok pai ge pen pore mane belai ke na nang mani mane kosoma rok bangma thungluk suijak ke summary thungluk ni summary rok suijak ang belai interesting nangjak tong currently ang amano no pore tongo manipure ke kok borok ni phumukmung ke hanyo phumukmung ke amo tui krui rung sok mani bota bu rohim bo hai ke jeng sraifro rogo thunglai deba kok sunglai ge e bota hai ni boy ta binoi te pormani amo only 65 rupees I think 65 dang 50 ke no makana amo no ke amo ke MCQ boy ta foundation mo BA go foundation course go boy samang nang gesung age sini ke kupu color ni tong mani ke amo ke updating jak updated version amo ke orote bangma ke add khaijak pila ha ni tai asar jene na first digging ni to same na inke last part digging ke ordek bangma na katal add khaila ha bang amo hain bangai pai mani so kai so pai ka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 khan boy pai ha taklai apa nang klai sia sung morok gya kok borok boy mane ule umurai ma boy rok to 5 taka rok singke 50 taka rok hai rok ke asung morok gya I think 1200 hai ke 1300 rok pai khana asuk bai na 15 khan boy malaha 1200 ya ke 1300 asuk rok no pai khana je siruk to ngoni mote ta so narok pani ke paibe mag boy rok onek kaha oro bising ang thung to pore ya kho asa ko bangma pai mani ba hapane omonole ang belai khena sajak tongo mono pore tongo ba belai khena sajak la ha sajak tongo narok pore nei bedi hambai